Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav coj nej los mus saib kev nrhiav noj hav dej nyob rau sab teb chaws Nplog no seb peb nrhiav noj nrhiav haus zoo li cas. Tam sim no peb tuaj mus txhom ntses nyob rau sab Nab Nyiaj na, sab no na. Sab no yog tuaj mus txhom ntses nyob rau dej Nab Nyiaj. Nyob rau sab Nab Nyiaj no lawv tauv dej nyab los mus zoo li no kuj muaj ntses, muaj tsiaj ntau tsav ntau yam na. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb los mus saib kev nrhiav noj nrhiav haus nyob rau sab teb chaws Nplog no seb peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws ho nrhiav noj nrhiav haus zoo li cas. Yog li ntawd nej cov phooj cov ywg soj qab saib peb nrhiav noj nrhiav haus nyob rau sab no seb ho zoo li cas mus ntxiv tom ntej no na. Qhov nej pom ntawm no yog peb cuab ntses na, xuas moo cuab ntses. Cuab ntses mag zoo heev na, cuab ib ob nyuag lub moo li no xwb los ntses yeej phais tsis tag sua tsis tag li na. Mag heev na lub caij no. Tej nom tej tswv los lawv nyuam qhuav tauv tau pas dej xwb ces lawv tsis tau txwv li thiab na, ces tseem cuab tseem txhom ywj siab. Yog nej cov phooj cov ywg nyob deb nyob ze leej twg xav noj ntses tuaj noj rau sab no na. Sab no tseem muaj ntses heev. Cuab cov nyuag moo li li no xwb los yeej noj tsis tag li na. Mag npaum li qhov nej pom no na. Peb cuab npaum li no lub moo xwb tab sis mas yeej tsis muaj tus kam phais li. Cov ntses cuab ib pliag xwb ces ntau npaum li no na. Tsis muaj tus kam phais na, yog tias yog tuaj noj ntses rau sab no ces noj tsis tag li na, yeej meem noj ywj siab noj ywj siab li ntag na sab no na. Nrhiav tus phais mam li mus txhom na, yog tsis muaj tus phais tsis muaj tus tu ces xum tsis mus txhom xwb ntag na. Sab no mas ntses tseem coob npaum li qhov nej pom no. Nas noog kuj muaj thiab na, peb tuaj sab no peb kuj tua tau nas tau noog, tua tau cov nquab vaj khaum no. Nquab los noj txiv peb kuj tua tau nquab thiab. Cov qhua sab tom no yog cov ntses qhua na. Npaum li no na, yog leej twg tub nkeeg thiab tsis xav phais ntses tsis xav tu ntses ces yeej tsis tham tuaj ntag na. Ntses mas ntau npaum li no na. Cov no yog ntses qhua lawm, peb tuaj cuab ib hmos xwb na. Tuaj cuab ib hmos xwb tau ntau npaum li no li qhov nej pom ntawm no. Txoj kev tua nas tua noog yog ib qho txoj kev cia siab rau ntawm peb tsoom txiv neej Hmoob sawv daws. Hnub no kuv coj peb los mus saib kev tua nas nyob rau sab teb chaws ntawm no thiab. Tag kis no kuj tua tsis laib na, tua laib peb tug nas xwb. Tus npua teb no hnub mos peb tuaj txog nram kev peb tuaj tua laib. Tuaj tua laib ces twb muab tag kis no twb muab qha ib tag kis no ces twb qhuav liab ploog li no lawm na. Txoj kev yos hav zoov hav tsuag yog ib txoj kev cia siab thiab kev muaj siab ntawm peb tsoom txiv neej Hmoob. Cov no yog nqaij npua teb na, cov nej pom no yog ib co nqaij npua teb uas ntxim qab kawg nkaus li, qha tau liab ploog xwb na. Peb tuaj txog nram kev no, nyob ze ze ntawm kev ces aub mus tos aub ho mus thaiv laib ces peb muab tua tau. No yog nqaij npua teb na, liab ploog xwb nyob rau sab Nplog teb na. Leej twg xav noj tuaj peb coj nej mus noj na. No yog tus npua yeej loj kawg lawm thiab na, tus npua yeej npua tsib taus thiab na, thiaj li qha tau ib tsho ntxaij no. Tag kis no tus kwv ntawm no mus tua tau yog plaub tug nas, no yog nas heeb twm nyob rau Nplog teb no. Cov phooj cov ywg peb mus laij laij los tau ob peb hnub no ces peb los muab tus, peb kuj mus tua tau tus qaub qaib no los thiab. Yog li ntawd, peb cov phooj cov ywg sawv daws tuaj xav hais tias yuav muab tus qaub qaib no coj los ua ib pluag rau peb sawv daws tau noj. Yog li ntawd, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, nej cov nyob deb nyob ze uas tsis tau noj nrog los nrog peb noj na, nrog peb saib tias peb noj li cas, qaub qaib yuav ua li cas noj thiaj qab na. Lawv muab cuab, lawv cuab hlua raug mag sab ko taw no ces ua rau sab ko taw no lov me ntsis lawm. Tus kaub qaib nej pom no yog cuab hlua mag na, cuab hlua mag, ces peb ho mus suav laib ces coj los ua ib pluag rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws noj. Yog leej twg tsis tau txawj ua laj kaus qaib, tsis tau txawj noj kaus qaib tias ua li cas thiaj qab tshaj plaws, saib peb ua na, peb yuav muab tus kaus qaib no coj los ua laj rau peb sawv daws tau noj. Tus kaus qaib no yog ob lus na, ob lus luaj li no. Kaus qaib nyob teb chaws Nplog na, hu ua tsiaj qab tshaj plaws ces tsiaj ua laj nyoos qab tshaj plaws ces kuv hais rau nej tsoom phooj tsoom ywg tias swb kaus qaib na. Qhov ntawm no tab tom muab tus kaus qaib tseev tag, tab tom muab hluas cov nqaij coj los ua laj nyoos na, laj kaus qaib nyoos na. Tus no peb yeej tsis ua ib qho siav li na, peb ua nyoos tag nrho xwb. Tus xaj tuaj ua no yog ib tug xaj sawv daws cia siab tshaj plaws li. Yog yus muaj zoo nqaij, muaj zoo txuj lom, muaj zoo ib puas yam tsav lawm los yog yus tsis txawj ua los yeej tseem tsis qab qees thiab na. Yuav tsum yog tus neeg ua ntawd nws txawj ua thiab thiaj li qab. Yog li ntawd thiaj li tau kom tus phooj ywg no tuaj ua rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau noj ua ke lom zem. Qhov nej pom no yog laj kaus qaib na. Cov no yog ua nyoos, ua nyoos noj xwb na. Laj kaus qaib muab daim tawv tev tso mam li muab cov nqaij ntshis los ua nyoos xwb, muab coj los ua noj nyoos nyoos xwb. Nqaij kaus qaib no mas nws qab mos heev na, tsis tsw ntxhiab thiab qab mos heev na. Peb nyob sab teb chaws Nplog no ces kev noj kev ua si kev lom zem ces peb ua li no xwb na. Peb kuj tsis tau noj tej yam zoo zoo thiab qab qab tab sis mas peb noj khoom tha mab xaj tiag tiag xwb, nrhiav tom hav zoov hav tsuag los noj xwb. Tej txuj lom tej dos tej zaub txhwb ub no tej los peb kuj ua ntawm tej toj vaj tog tsev coj los ua noj thiab xwb ces muab hais los peb nyob rau sab no peb tseem noj khoom tha mab xaj tiag tiag xwb na, tsoom phooj tsoom ywg na. Qhov no yog kaus qaib na. Nyob rau peb sab no tseem muaj na, yog tias tsoom phooj tsoom ywg leej twg ho nyob deb ho tias, o, tuaj noj tsis tau li, tuaj koom tsis tau, tab sis mas pab yuav kaus qaib xa tuaj rau kuv ua noj los yog tias pab yuav kaus qaib tuaj rau cov phooj cov ywg tau noj txhob ua siab deb na, hu rau kuv, kuv mam li yuav tuaj rau nej. Nyob rau peb sab no tseem muaj coob na kaus qaib. Yog leej twg tsis tau noj laj kaus qaib txhob rawm tuag li na. Laj kaus qaib na, qab tiag tiag li na, cov laj kaus qaib no. Yog tus uas txawj ua thiab ces noj tag nco ntsoov li ntag na. Tus kaus qaib no yog ob lus, cuab hlua mag na, tus no thiaj li tsis tuag li no. Cuab hlua mag, ces peb yuav los ua noj ib pluag. Tam sim no twb dhau lub tsiab peb caug lawm ces sawv daws xav tias tus yuav mus ua liaj ua teb los kuj yuav mus, tus mus ua laj ua kam los yuav rov qab mus, tus mus ua lag ua luam los yuav rov qab mus ua lag ua luam. Tej phooj tej ywg yuav tsis rov qab tau sib ntsib, yuav yog hnub puas los yog hli puas mam rov tau sib ntsib. Ces yog li ntawd peb thiaj li txiav txim siab yuav tus kaus qaib no coj los ua ib pluag rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws noj ua ke. Nag hmo koj hu kuv ntawd ces kuv hais koj tias kuv tsis tuaj ces, tsis xab npais kuv tsis tuaj ces tsaus ntuj yawg txiv ntxawm ua neeb tua npua yawg thaub pas tas no peb zaum no yam kub yawg tij laug kom nplej noj nqaij npua ces nplej tseev npua ces mus tsis tau li yawg, yeej mam tuaj nrog koj noj xwb. Qhov no na noj laj kaum qaib tag los haus npias na. Cov phooj ywg nyob rau sab no peb nyiam haus dej haus cawv peb kuj haus npias hnyav kawg nkaus thiab na tsoom phooj ywg na. Qhov no sawv daws tab tom sib pab muab ua cov laj, ib tug mus ua cov laj lawm ho ib tug ho los mus ua cov pob txha tej, luas tej pob txha los ua kees thiab, ua kees tau haus ntxuag thiab. Qhov no yog kaum qaib na, ua nqaij kaum qaib no, kuj muaj peb cov phooj ywg ob peb leeg sawv daws sib pab ua thiaj li lom zem. Nyob rau peb sab no peb coj kev phooj kev ywg peb coj dav na, yog tias nej cov phooj cov ywg leej twg ho xav nrog peb noj tsiaj nruab nrag los noj npua teb, noj kauv, noj kaum qaib, noj ntses, tua nas tua noog, ua kev si ua kev lom zem, tuaj rau peb sab no na, peb sab no ces tuaj thaum twg thiaj tau noj ywj siab na. Qhov no yog cov phooj cov ywg tab tom ua yuav tiav na, nqaij kaum qaib, tab tom ua yuav tiav. Laj ua kawg li thiab uas yog nkees kawg li thiab, ua puag thaum 5 moos los lawm, tsam no yog 9 moos na, 9 moos lawm. 9 moos tsaus ntuj na, lub sij hawm no. Qhov nej pom no yog peb cov phooj ywg koom siab sawv daws los haus npias na, noj nqaij kaum qaib. Peb nyob sab teb chaws no peb txoj kev lom zem yog zoo li no xwb. Kuj muaj ib co phooj ywg lawv haus npaum li cas los tsis qaug, haus li cas los tsis qaug ces yuav tau haus li no seb puas qaug na. Koj los yog xwb haus npias, kuv los yog xwb haus npias ces haus tsis qaug li. Peb kuj haus tas ntau leej tab sis tsis qaug li ces sawv daws los haus li no na. Peb cov phooj ywg nyob rau sab no peb haus dej haus cawv peb yeej haus loj kawg nkaus thiab na tsoom phooj tsoom ywg na. Ib hwj no ces ua ib pas haus kiag xwb na. Yog tias hnub twg nej tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau saib daim movie no, yog tias hnub twg nej tuaj txog peb, peb yuav tau noj thiab haus li no ua ke na. Yog leej twg xav noj xav haus, noj tsiaj nruab nrag, tseem ceeb yog noj tsiaj nruab nrag na, tuaj rau peb sab no peb mam coj nej mus noj mus haus ua ke, ua kev lom zem ua si tsoom phooj tsoom ywg. Meej kiag na, tsis dog dig. Tus yuav haus li cas los haus na. Tus no ho yeem haus hauv tais na, hlis hauv tais haus thiab. Ib tais no na, ib hwj no hlis ua haus tsis pub lub tais nqis, ib hwj no ces hlis kom tag nrho lub tais haus xwb na. Tsoom phooj tsoom ywg na, peb txoj kev lom zem nyob rau sab teb chaws Nplog.